yn draddodiadol, ond na, yn anffodus, dwi ddim yn Athens, fi ym mwyty'r Aegean Taverna yng nghanol Caerdydd. Nawr te, ti'n iawn ynglyn â, â chyfraniad y Cymry i Eurovision dros y blynyddoedd, ond dros y blynyddoedd mae'n alw wedi bod hefyd i Gymru gael rhyw fath o gynrychiolaeth ar wahân i Brydain. A dyna yn y bôn fel ddechreuodd Cân i Gymru, o ganlyniad i'r awydd i gael perfformwyr yn canu dros Gymru yn hytrach na Phrydain. Yn 1969, blwyddyn yr Arwisgiad, mi gawson ni arian reit dda i gynnal yr hyn ddaru ni alw yn Cân i Gymru. Mererid Ifans gafodd y weledigaeth i gael Cân i Gymru achos oedd o'n awyddus iawn i gael cân fysa yn cynrychioli Cymru yng nghystadleuaeth yr Eurovision. Ddaru hynny ddim digwydd yn anffodus, ond mi gawson ni wyth o raglenni yng Nghymru ar BBC Cymru a BBC Wales. A Margaret Williams enillodd y tro cyntaf, wrth gwrs. Fe arweiniodd y gyfres wreiddiol at sioe flynyddol sy'n lwyfan i dalentau cerddorol y wlad. Ond i nifer o Gymry, mae Eurovision yn parhau'n uchafbwynt. Mae Andrew Guy, er enghraifft, yn mynd i Groeg wythnos 'ma. Paid â gofyn i fi pam dwi'n licio fo de, dwi jyst, dwi jyst yn, mae nes i jyst yn, felly'n addicted iddo fo. Gwatsio fo bob blwyddyn, a wedyn recordio nhw, watsio nhw eto, a mwy mae'r blynyddoedd 'di mynd i, mynd ymlaen a wel dwi 'di mynd yn hynach felly dwi'n jyst 'di cario mlaen watsio o. A dwi jyst yn mwynhau popeth amdano fo felly. Dwi'n un sy'n licio trafeilio hefyd a dwi'n licio gwledydd tramor a petha felly a dwi'n meddwl bod mae'r whole package i fi yn jyst yn, mae'n jyst yn grêt. Ond beth am y syniad o gael cynrychiolaeth i Gymru? Ydyw e'n parhau i fod yn ddelfryd hyd heddi? Wel, sa'n hynod o braf tasa 'na gân yn cael mynd o'r diwedd o Gymru i'r gystadleuaeth Eurovision, achos ma' 'na gymaint, cymaint erbyn heddiw o gyfansoddwyr eithriadol o dda yn cyfansoddi caneuon ysgafn, yn ogystal â chantorion. Ond wrth gwrs mae'r Cymry wedi cystadlu dros y blynyddodd, Mary Hopkin yn cwpla'n ail nôl ym 1970, Jessica Garlick o Gydweli yn 2002, A James Fox o Bargoed yn 2004. Ar y gofon bod chi 'di anghofio, fe enillodd Cymraes y gystadleuaeth nôl ym 1976. Your kisses for me, save all your kisses for me. Bye bye baby. Oedd roedd Nicky Stevens, un o'r band buddugol Brotherhood of Man yn wreiddiol o Gaerfyrddin, ac yn falch iawn i gynrychioli ac ennill dros Gymru yn ogystal â Phrydain. Roeddwn ni mor falch i gael y cyfle i ganu yn Eurovision, ar ran Prydain wrth gwrs, ond hefyd fel Cymraes yn canu dros Cymru. Ac wrth gwrs, enillon ni! Wel, dyna'r peth mwyaf i ddigwydd i'r band. Roedd Save Your Kisses For Me yn rhif un yn dros.